Je suis dans un brunch de Noël et je veux vous montrer un plat que je vais manger pour déjeuner. Regardez. Ça là, ça s'appelle un Turkish poached egg. Am I correct? Yeah. OK. Et il y a du yogourt, des œufs, de l'aneth et aussi du poivre. Avec du beurre. Avec du beurre. Et il y a du beurre aussi. C'est la première fois que je vais manger ça. Oh my god, je suis tout énervée. Regardez. Hey, ça, c'est une maudite bonne idée pour faire un brunch sérieux, là. Oh my god, Rosa, this is so good. OK. La gang, vous devez essayer ça une fois dans votre vie. C'est super facile à faire et c'est délicieux. Mouah! Joyeux Noël!